Baibal Cathiang ka vun rel duhmi cu pakhatnak ah hin Phungthluk bia dal 12 caang linak te kha si. Phungthluk bia dal 14 sorry dal 12 caang linak te kha kan vun rel hmasa lai. Nupi ṭha cu a va caah bawiluchin a si. Sihmanhsehlaw ningzahnak a tluntertu nupi cu ruh chung i cancer zawtnak bantuk a si. Nupi ṭha cu a va caah bawiluchin a si timi te hi ka vun char duh deuhmi cu si. Cun a pahnihnak ah Mathai dal nga caang kuanak Mathai dal nga caang kuanak kan vun rel lai. Mi le mi kar ah remnak a ser tawntu cu lunglawmmi nan va si dah. Pathian nih ka fa tiah an ti hna lai. Mi le mi kar ah remnak a ser tawntu cu lunglawmmi nan va si dah. Pathian nih ka fa tiah an ti hna lai. Bawipa nih a bia kan dihlak ca tharin thluachuahnak kan pek piak ko seh. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih hin tlangcung cawnpiaknak a rak ngeih hna a zultu pawl kha. Cu tlangcung cawnpiaknak ahcun thluachuah bia phun riat a chim i a donghnak i a chimmi kha a si i Mathai dal nga caang kuanak hi mi le mi kar ah remnak a ser tawntu cu lunglawmmi nan va si dah. Pathian nih ka fa an ti hna lai ti bia kha hi tlangcung cawnpiaknak ah cawnpiakmi hna kha si. I hi kong hi Bible thiammi hna nih a phunphun an chim. William Barclay nih a chimmi hi ka duh ngaingai i mah hi bia an laknak mi le mi kar ah remnak timi peace tiah Mirang holh in an ṭialmi hi anmah Hebrew holh umtu ning ah hin shalom ti si i shalom ti hi a sullam tampi phunthum phunli in leh khawh a si ko nain Jesuh nih hika ah a chim duhmi cu zeidah a si ti si ahcun mi le mi kar ah hin pehtlaihnak a hmaanmi, a dikmi, a ṭhami a ser khotu cu mi thluachuak nan va si dah ti hi a chim duhmi si ti. Pakhat le pakhat karlak ah mi le mi karlak ah hin pehtlaihnak a ṭhami right relationship timi pehtlaihnak a ṭhami a ser khotu cu mi thluachuak nan va si dah. Mi pehtlaihnak a chattu si loin a pehtlaihtertu nan si si ahcun cucu thluachuakmi nan va si dah ti kha Jesuh nih hi tan i tlangcung cawnpiaknak i a chim duh bikmi cu a si tiah a ti. Hi cucu nihin ni ah hin kan nu le caah hin thazaang vun i lak awkah forh kan duhmi hna cu nanmah zong kha kan nu le zong hi mi le mi karlak ah na vapa chungkhar le nangmah chungkhar karlak ah na fanu le na fapa karlak ah na fanu na fapa le nan pa karlak ah Pathian le na innchungkhar kar karlak ah Pathian le midang caah pehtlaihnak a ṭhami a sertu si khawh ve ding ah hin tuzing ah hin Bawipa nih a kan duh i na va chungkhar le nangmah chungkhar karlak ah pehtlaihnak a ṭhami a dikmi a sertu na si ahcun mi thluachuak na si ti hi Bawipa nih a kan ti i cu thluachuah bia te cu kan nunnak ah ni lak u si law thazaang la hram u si ti kha sawm kan duhmi hna cu si. Mah hihi pehtlaihnak a hmaanmi a ṭhami timi hi zeidah a si ti kha a hrihfiah ṭhan tikah hin pehtlaihnak a ṭhami timi cu Mirang holh in mutual respect timi pakhat le pakhat i hmaizah tawnnak, pakhat le pakhat i upatnak ti khi si. I mah kha kan chungkhar kap hnih karlak ah khan pakhat le pakhat i hmaizah tawnnak, i upat tawnnak kha a sertu kan si khi a hmaanmi pehtlaihnak kan ser kha si ti. Cun a pahnihnak ah cun communication timi i hawikomhnak, i pehtlaihnak i hawikomhnak a thukmi a ser khotu naihniam tein kap hnih chungkhar khi mu Kawl holh cun nui thuai to sehsai yi timi mu pakhat le pakhat karlak ah a lumsami hawikomhnak i pehtlaihnak a ser khotu kha na si a hau ti. Mah cu thluachuah hmuhnak lam a si ti. A pathumnak ah cun trust timi i bochannak, zumhtlaknak, i zumhnak, zumhtlakmi sinak kha mi le mi karlak ah a ser khotu pakhat le pakhat an i zumh lo, an i lunghrinh a si ahcun pakhat le pakhat an i zumh khawhnak ding ah, an i bochan khawhnak ding ah, an i tlaihchan khawhnak ding ah hin lam a sertu na si kha right relationship tiah a timi a hmaanmi i pehtlaihnak cu si ti kha si. Cun a palinak ah cun midang hmuhning kha hmuhthiam i zuam i nangmah duhnak lawng kha i rinh lo kha nangmah ruahnak lawng a hmaan ti i ruah i midang ruahnak kha a va hmaan pek hmaan lo pek zongah zei rel lo i va um piak lo ding pakhat le pakhat kan ruahnak i theih piak thiamnak kha a si a ti. Cun a pathumnak ah cun a panganak ah cun mi nih an tuar inmi mi pakhat a ngaihchiat tikah khan amah tluk i ngaihchiami mi a lung ai lawmh tikah khan amah tluk i ai lawmmi si khawh tiang i pakhat le pakhat pehtlaihnak a ser khotu si khi a biapi tuk. Cucu empathy and understanding tiah khan a ti i a thuk ngaingaimi bia an si i mi pakhat kha a ngaihchiatnak kan hrawmpi tikah khin a par phaw in si loin a chung taktak in zeitluk in dah a ngaihchiat ti khi ka va hngalhpi khawh ding tiang in khin pakhat le pakhat i theihthiamnak umnak tiang khi mah khi i hawikomhnak pehtlaihnak ser ka si. Kan hawikom ṭha taktak, kan ngamhtlak taktak mi hna cu an ngaihchiat tikah khan anmah tluk bak i ngaihchia bantuk in kan fil ve i kan khansa ve i kan nunnak ah a kan hliam ve, a kan tongh ve khi khi bantuk khi a si ti. Cun a paruknak ah cun pakhat le pakhat kha i bawmh duhnak, thazaang i pek duhnak, support and encouragement ti pakhat le pakhat kha bawmh duhnak thinlung, i chanh duhnak thinlung, pakhat le pakhat kha thazaang i pek duhnak thinlung ngei tiang in kan hawikomh tikah khin a dermi bawmhchanh, a ngaihchiat i a lung a der, a lung a rawh si cun a lung ṭhawnnak dingah thazaang pek thiamnak tiang ngeih khi a hmaanmi pehtlaihnak cu si tiah a ti. Cun a donghnak ah cun i tlukruannak timi nangmah pakhat keimah pakhat ti i i thleidannak zeihmanh um lo i chim duhmi cu i tlukruang tein pakhat le pakhat i nautatnak, i entainak, i nehsawhnak um lo te i Mirang nih cun equality an timi khi pakhat le pakhat kan i pehtlaihnak ah i ruannak timi te kha a herh i mah bantuk pehtlaihnak a ṭhami kan ngeih tikah cun lungrualnak a um i cuticun lungrualnak nih cun ṭhanchonak a chuahter i ṭhanchonak nih cun hlawhtlinnak kha a chuahpi ti. Le mah caah cun nihin ni ah hin mi le mi karah remnak a ser tawntu cu mi thluachuak nan va si dah ti tikah khin mah vialte kha a huap dih i cu thil vialte cu remnak kan sernak chungah khan an vun i tel dih caah pakhat le pakhat i hmaizah tawnnak, pakhat le pakhat i upat thiamnak, a lumsami pehtlaihnak ngeihnak, i bochannak, pakhat le pakhat i zumhnak, pakhat le pakhat kan hmuhning i theihpiak thiamnak, kan intuarnak a fahnak le kan lawmhnak i theihpiak thiamnak le pakhat le pakhat i bawmhchanh duhnak le pakhat le pakhat thazaang i pek duhnak thinlung kan ngeih i nautatnak thleidannak um lo tein pakhat le pakhat kha dawhria tein i hawikomh pehtlaihnak kan ngeihmi kha pehtlaihnak a hmaanmi a ṭhami cu a si. Mah cu a ser khotu cu mi thluachuak nan si ti kha ka hin Cathiang nih a chim duhmi si ti hi William Barclay nih a kan fianhmi kha a si. I nihin ni ah hin Bible kan zoh tikah hin minung pahnih theihtlei ngaimi kan hmuh hna. Pakhat cu Jezebel kha a si. Jezebel kong hi siangpahrang pakhatnak dal 20 le dal khat chung kan rel se cun Jezebel cu Ahab siangpahrang pa i nupi si. Ahab siangpahrang pa nupi si i mah Jezebel hi amah hi Sidon siangpahrang Etba Etbal timi pa i a fanu si. Annih Sidon khua ah hin Baal biaknak a ṭhawnnak pi si i rumnak le sipuazi an tuahnak hmunhma pi si caah khan sualnak a karh ngaingai le cuka chungah cun Baal khuazing khe tiah an bia i Baal biaknak tha pemi kha an si i cu nu celngel cu Ahab siangpahrang pa nih khan nupi caah khan a va ṭhit i a ṭhit tiang khan cun a nupui nih a lemsawi caah khan a khuazing pathian Yahweh pathian kha a kaltak riangmang i Baal pathian kha a biak i Jerusalem le a kiangkap cun Judah rampi ah khan kha siangpahrang pa nih khan Baal biakṭheng kha a hun i pathian dang kha biakpi hna a biak ti kha tuanbia kan hmuh. I Nan theih bantukin Naboth nih hin mitsur dum pakhat a ngei i Ahab siangpahrang pa inn pawng te a ngeih tikah khan Ahab siangpahrang pa a mitthi tuk i a va kal riangmang i Naboth cu a va nawl. Ah khah mah hihi na dum te hi ka inn pawng si i an hnah hangrah ka tuahnak dingah keimah rak ka pe law hinak a ṭha deuhmi hmun kan pek lai, cuka cun dum ṭha na tuah ko lai ti. Mah cu na lungtlin lo ahcun na duh zah paoh phaisa kan pek lai i keimah nih kan cawk lai ti tikah Naboth nih ka pupa ro si caah nangmah cu kan pe hnga lo, ka Pathian nih nangmah zorh ding ah ka thinlung hi ka kham ko seh, zorh lo ding in ka thinlung hi ka kham ko seh tiah a ti i a pe duh lo. Cucaah cun Ahab siangpahrang pa cu a thinhung a ngaihchia ngai i inn chungah ihkhun cungah i ti vam lei hoih in lungrethei ngai khin um lio ah a nupi Jezebel nih a va hmuh tikah khan mak mak mi a vei hmaichia pi cun na um le na tha der e tiah ti. Naboth nih na lo ka ṭhen ka ti a duh lo, kan cawk lai ka ti duh lo ti. Mah cu maw siangpahrang pi nih pasal na si lo maw a ti le amah bak nih ca ṭial i Naboth a khuami upa sinah khan Naboth hi rak hlawrh u law khuachung ah rak vahpi u law mah cun miṭhalo pahnih kha mizer pahnih kha nan thim hna lai i Naboth kha sual nan puh lai i Israel siangpahrang le Pathian cungah mawhphur nan ti lai, khualeng ah nan chuah lai, lung in nan cheh lai ti si le mah ning te khan an tuah le an hlorh an hlorh le leng ah an chuah i Pathian na volhpamh, Israel siangpahrang na nehsawh ti ruangah lung in an cheh le thi. A thih cangka cu Ahab siangpahrang pa nih a va kal i dum cu a vai i lak. Asinain Pathian nih nangmah le ni innchungkhur khar hi harnak kan pek hna lai i Naboth kha na thah i a thisen kha uico nih an liah bantuk hin nikhat khat ah nangmah zong hi uico nih na thi kha an liah ve te lai tiah a ti le a ti bantuk taktak in Ahab siangpahrang pa cu a ral hna kut in a thih lio ah khan a thi kha uico nih an liah ve i cuticun an tuanbia dih. Jezebel hi mi le mi kar ah remnak sertu si loin aa rem komi huattertu le lainawntertu le rochuttu dirhmun tiang in hi nu nunnak kan zoh tikah hin ngaihchia ngaingaimi dirhmun khi si. Sihmanhsehlaw pakhat nu Abigail hi duhnung ngaimi nu kan hmuh. Samuel pakhatnak dal 20 le dal nga kan rel si si ahcun Abigail kong kha kan hmuh. David le Nabal kha an i thei sual. David siangpahrang si rih lo tu a khal tawn i amah le a hawile hna he hin tu an khal tikah Nabal cu tu tampi ngei meheh tampi ngeih caah khan amah a tukhaltu nih khan an tei tawn lo caah David a mi hna nih khan an bawmh tawn hna. Sahrang rat tikah mifir an rat tikah an khamh piak hna. Cucaah cun David nih atu cu Nabal hi va kal u law kanmah zong hi na tuu chung in hin rak kan phaw ve, na meheh chung zong hin rak kan ṭhen ve tiah nan va ti lai ti. Minung pahra an va kal in Nabal sin an kal tikah khan kan bawipa David nih cutin a ti i te David cu hodah a si? Ka theihmi si lo. Mah pa kong cu nanmah cu ka tuu cu kan ṭhenh hna lai, va kal u, ṭhalo kan tuah sual hna lai ti bo bo ngal ngal bakin Nabal nih a vun ti hna. Mah kha David an chimh tikah khan David a thinhung tuk i ka lehrulh lai, phu ka hlam lai, kan va kal lai i kan va thah lai i a chungkhar kan hrawh dih hna lai tiah a ti. A ralkap ai sawm hna i kal ai tim. Mah kha thawngpang kha Nabal tukhal pakhat nih a theih caah Abigail kha va chimh. Abigail cu Nabal i nupi si. Cucaah cun Abigail nih laksawng tampi a timhlamh i rang ai cit i David ton dingah a kal. David cu Nabal te chungkhar ka hrawh hna lai, Nabal ka hrawh lai tiin a rak ra ve cang i lampi an i tawn tikah a rang cungin a ṭum i a va kal riamang i a khuk aa bil i ka bawipa te rak kan zaangfah ko. Ka pasal hi a hrut sual cang, a palh tuk, cucaah cun Teiphu na cham zong ah hin a hmaan ko sihmanhsehlaw rak kan zaangfah ko, na kut i thurter sawh hlah. Hi pa hi a ruahnak a khawngmi, chimh a ngai lomi si caah kan ngaithiam ko, keimah le kan pa le kan chungkhar kan ngaithiam ko tiah a ti. A khuk aa bil. A nawlpat tikah khan David a lung a hung nem i, aw a si maw? Kan ngaihthiam hna ti mah ka khan an kir i Nabal le innchungkhur khar kha hrawhnak in an luat. Nabal cu a hnu ah kha bantuk thawngpang an chimh tikah a lau i a thi. A thi i David nih kha thih thawng theih tikah khan Abigail kha a mi pawl kha a va thlah hna i a va hal hna. Nupi caah ka duh ko, a ka cohlan ahcun tiah a va hal hna le Abigail zong nih khan lunglawm tein a rak cohlan ve i si ko seh, ka bawipa sinum hna he a ke ṭawltu le a hraiputu tal ah ka ṭuan ve ko lai tiah a ti le Abigail cu a donghnak ah cun David siangpahrang pa i nupi ah ai tuah. Khan hna Jezebel le Abigail nunnak kha vun tahchunh ve u law. Abigail nih cun aa ral cangmi thah le nawn ding le hrawh dingah a ra cangmi David lungthin kha a nemter i a khuk te ai bel. Toidornak bia te a chim i biaṭha holh ṭha te a chim i ral le ral kha a remtertu hna remnak sertu nu mi thluachuak a si i a donghnak ahcun an innchungkhur khar vialte a luatter hna pinah a ngaihchiah chawva vialte a himter pinah khan siangpahrang nupi ai cang. Mah cucu mi le mi kar ah remnak a ser tawntu cu mi thluachuak nan si timi a sullam ka si. Dawtmi nu le hna, nihin ni hi hika ram ah kan um i ngaihchiat a hruai ngai tawnmi thawngpang kan theih tawnmi cu nu le va hi chungkhar phaisa kuatnak kong ah an i thei sual lengmang ti kha a si le a si ahcun Jezebel nunnak maw Jezebel lam maw kan zulh lai, Abigail lam maw kan zulh lai ti zong he ruah caan a cu cang le dawtmi u nau hna, hi tluk thluachuah kan hmuh ahhin pehtlaihnak a hmaanmi ahcun i tlukruannak um. Nupi lei chungkhar nih fangkhat an si, pasal lei chungkhar zong nih fangkhat veve. Khati i pehtlaihnak a ṭhami sertu dingah khin dakaw Bawipa nih nangmah hi an herh. Bawipa nih nangmah hi an duh. Keimah lei kap nih tam deuh co usih, anih lei kap nih tam deuh co seh. Ah, a chia deuh tiah ka ruahmi cu a hmaan ahcun kanmah bu cu nan si hraw lai lo. Kei cu kan bu nu kan nu le cu kan uar tuk hna le nan si lai ti cu ka zum lo. Va si hram hlah u, nan si sual ahcun Bawipa nih in ngaithiam ko hna seh. A thli tein chungkhat phaisa kuat a hmangmi an um ti kha an chim le mah hrimhrim cu nupi ṭha hi va le caah bawi luchin an si. Ningzahnak a chuahpitu nupi tu cu ruh chung cancer bantuk an si. A thli te pasal hngalh lo, sui nui lo i phaisa kuat a hmangmi hna cu ruh chung cancer zawtnak bantuk kan si sual kho caah khan na chungkhar ah cancer zawtnak, thlarau cancer zawtnak a tlung kho. Cucaah hi te hna zong hi ram ṭha kan um i thluachuah hi tluk kan co lio ah hin kan nu le hna zong nih cucu i ralrin awk ngaingai si i Jezebel lam zul pang hlah usih. Abigail nun cawng in kan chungkhar karlak ah remnak sertu, dawtnak sertu si hram usih law cucu thluachuahnak lam a si ti hi pakhatnak chim ka duh. Nihin chun ah hin kan bu kan nu le kan lawmh tuk hna. Zarhte zan kan i pumh tikah maw thlacamnak ah nan va le tam ngai nih kan nupi nih lungsau tein rawl ul in thla a ka campiak i a ka inn peng i zeitluk ka vuak zongah, zeitluk ka sik zongah, zeiti ka ti zongah ka caah thla a cam pengnak thawng in nihin cu Bawipa nih a ka thlen ti tette a khanmi kan hmuh hna tikah hin thluachuakmi nan si. A sunglawi tuk. Kha bantuk kha kan dihlak te hin si dih ding kha Bawipa nih kan duh. Nu vialte tu zanlei ah hin a thar in khakha kan thinlung ah um seh ti hi forh kan duh ngaingai mi hna si. Fakpi in thlacam ko u. Pathian le nan va le karlak ah nan fa le nawl ngai lomi le Pathian karlak ah hin Pathian hnu kan chit i sualnak chungah kan tlukrilh ahcun Pathian ral kan si ko cu. Rom dal nga caang riat caang hra kan rel tikah cun a hlan ahcun kan sual ruangah Pathian ral kan si ti ko cu. Efesa cung zong a chim caah Pathian a zum lo i Pathian dawtnak a hngal lo i duh paoh ummi kan cu Pathian ral kan si. Cucaah Pathian ral, Pathian dawtnak a hngal lomi hna le Pathian karlak i thlacamnak te he Bawipa a nawl peng i mitthli he thla kan campiaktu kan nu le mitthli nan si. Cu bantuk nu cu tampi nan dihlak te hin si dih dingah Bawipa nih thaizing ah an duh hna. Nubu Sunday te hna kan tuah tikah hin zeidah kan tuah hnawh duh chanmi si. Kan nu le nih hin kan ṭuanvo zeidah a si i kan pa caah zeidah ṭuanvo ka ngeih i kan ka fanu ka fapa caah zeidah ṭuanvo ka ngeih i midang sualnak chungah tlurilmi hna hna le biakinn a fuh kho ti lo, a panh kho ti hna lo i Pathian dawtnak a thei lomi hna kan u kan nau hna caah palai si ding ka si, thla cam rih peng ding ka si, ka khuk aa bil peng rih ding ka si. Abigail bantukin toidornak he Bawipa hmaika ah ka pasal caah, ka fale caah, innchungkhur khar caah, Khrihfabu caah, midang caah, pastor te caah, rianṭuantu caah thlacam ding ka si ti lungput ngeih in, ngol lo tein, toidor tein, lungsau tein chungkhar le pasal le nupi fale caah thlacammi nu le Bawipa nih an herh tuk hna. ZBC nih an in herh tuk hna. Nan um thluahmah, nan um thluahmah. Mithmuh kuttongh bakin na lungsaunak le toidor tein Pathian na nawlpatnak chungin na pasal nunnak a thlennak kan hmuhmi le na fanu na fapa nunnak ah thlennak kan hmuhmi hi Bawipa sunparnak si. Cucaah cun nihin chun ah hin a donghnak ah chim ka duhmi cu nu le vialte hna mi le mi karlak ah pakhat le pakhat karlak ah nangmah chungkhar le na pasal chungkhar karlak ah pehtlaihnak a hmaanmi a ṭhami a ser khotu si ding ah Bawipa nih an duh i cu si ding ah cun i pumpe law thlacam. Pathian le na pasal karlak ah na fanu na fapa le Pathian karlak ah hin pehtlaihnak a ṭhami um i remnak ser khotu na si i na pasal nunnak Bawipa nih a thlen i na fanu na fapa nunnak a thlen i Khrihfabu nunnak a thlen i a sual a palhmi vialte kan nunnak a thlen i Pathian he remnak kan hmuh khawhnak ding ah hin kan nu le nih hin Jezebel lam zul loin Abigail nun cawn in remnak sertu nan sinak in thluachuahnak chungah nan luh ding hi nihin chun thawngṭha nih a kan sawm ti kha thazaang la hram u tiah Bawi Khrih min kan sawm hna. Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh.